Kweli ubu rero uri munsi y'igiti c'umwembe, wahagaze nyene asha wipesuye kabisa, nta kibazo uriko winona ubu, nta n'ukuri uko wiyumvira yuko uba uri kwakira n'umwana wavyaye muri urugo uko waje. Raba n'ubu niko urugo rukimeze, nta n'umwana, nta n'ikoroka twumva. Urabona, itegereza igiti neza, waje ari gitoyi, kiramaze kwama imyembe. Imwe twarayigurishije, iyindi iri turunguka, iyindi turagirane, iyindi nawe urayifungurako, iyindi uragenda uruzuza itwarete uragirane, nta na kimwe utakoze. Uyu mwaka ndaguhaye, utabyaye ntuzori umuryango icarico, uravyumva? Ndamana ukuri, nanjye ndashaka umwana. Menya ko habyara Imana, nanjye ntubone ko ntarabyira ko bitambabaza, birambabaza, ariko ndabura icyo ndibukora. Ni ukuri umunsi Imana yashatse ko nzobyara, nzobyara. Ah, niyo mpamvu rero kweri wanka kubyara, kumbe urindire umunsi wishakiye itware turi guruzu turiguragirane. Emwe, nukuri ndakubwira, uyu mwaka utabyaye ere se ngamana nkabirirwa bakona mwibarabara n'inzobe n'ibiki byose wateretse ngaho, bavuga ati uri umukobwa, kumbe umenga sha. Ndakubwire, nyimba musaza aje baramuhaye imiti yo kukubiza ngaha mu rugo, ntabwo dukenera abantu b'ingumba nka wewe, uravyumva? Ntunyigirishe ubwoba ngaje na yo. Basi none ndamara nta muntu akimwe, ndakwinginze ndamara. Baribaze nawe yaba ari wowe uriko urarondera umwana utamuronka, urazi yo kugira ngo kuba wibaza ko ugira wasamye, ariko ukaca ubona ubutinyana, birababaje n'ukuntu. Ndakwinginze ngo Jewe ushaka ko jewe ndakubabarira, niba ushaka ko ndakubabarira, natwe tubabarire, utuzanire umusengezana atari ku muryango, turaba babiri, jewe na musaza wanje gusa. Ukeneye ko uduhonyereza kwera umuryango utagirane utarondoka, bakuzaniye. Niba ukeneye ko ndakubabarira, tuzanire, nzane umusengezana. Nawe umenye neza nuko nawe woja mu rugo bikanga kubyara. Uriko nanje uriko urasema, uriko urasema ngene kameze sha. Nzombwira musaza ajya kwirukane, uravyumva? Mwumwa kutabyaye uzombona umwondiwe. Ndaguhe gusa umwaka. Hey. Kwanza ahanini ndagusabye imbabazi kuba icyo kintu ashatse kukubwira ntakikubwiye wowe wenyine, nkakubwira muri kumwe na demayi wanje. Demayi, ni ukuri nawe ndagutahura, ibyo tuba twarapfuye byose, ku byo wankoreye byose, ndagutahura. Umve ko nta mutima mubi cyangwa nta nzigo, kuko nanjye iyo nza kuba mfise demayi wanje atabyara w'ingumba, nuko nari kumufata mbere binarenze no ngaho, kuko biba bibabaje kuba utabona umusengezani ufise Ewana. umwana. Tugire ikintu catumye utwicarika ngaha, nta bindi, umwanya wacu uriko uragenda. Sinzi nk'umugabo wawe. By'ukuri ni inkuru nziza cyane kandi iraryoshe kandi n'ibyo uraza kuryoherwa. So, ubwa mbere ashaka ndabwiye ko nayo maze amezi 2 ntajya mu butinyanga, ariko ejo naragiye kwa muganga, muganga abarampima basanga yuko Sa icyo nico nari nkeneye. Ushatse kumbwira ko ngira nk'umusengezana? Cyane rwose. Eh? Ash, aho rero, aho ash, ndakwemera n'igitenge ndagikwemereye jewe nyene. Aho tugiye kumvikana mu rugo. Ushimye wewe. Kuko nanjye ndaryohewe cyane. Cyane cyane rwose. rwose ko tugiye kuba umwana, tugiye kuba umwana, tugiye kuba umwana twita papa, tugiye kuba umwana twita mama. Irungu rigiye guhera muri None kumenga ntiryohewe gashaka. Aho woryohewe ko uca do nk'umusengezana, ariko urashavuye mbere umenga ntibiryoherewe wowe. Imyaka twari tumaze Pamela. tutaronka umwana. Pamela. Koko urankunda by'ukuri? Kubera iki kumbaza ico kibazo aho wihaye inyishu? Ndazi urazi ko ndagukunda, kuko iyo aba ntagukunda sinabikomera kukuvyarira. Calm down, my sister, okay? I'm not a stupid. You think I'm crazy? Eh? Eh? Ndakubaza, mu gihe cyose wabaye ngaha muri runo rugo. Hari umunsi n'umwe nigeze ndakwita ingumba? Hari umunsi n'umwe nigeze ndagutuka? Hari umunsi n'umwe nigeze ndakurya umutima ndiko ndakubaza ikibazo cyo kuvyara? Kubera ko wahisemo kuba imaraye. Kubera ko wahisemo kuba imaraya ukaca inyuma. Sa. Ntacyo nakoze. Ariko wumvise ko nawe ndawuhitamo kubwira ko Look at me, look at me, look at me, look at me, look at me. Muracanga kabisa. Huh? Look at me. Wiyumvira ko je ndi umusazi? Eh? Wiyumvira ko je ndi umusazi ntakwije neza, ntashobora gutahura? Gusa nkeneye kumenya ni waryamanye nande kugira gutere inyuma? Ushatse kuvuga yuko I don't. Demayi. Okay, come on. Okay. Come, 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 come on, my sister. Okay, reka ndakubwiza ukuri. Ntabwo uri umugore wanje wa mbere. Sawa. Imbere ko narakuzana wewe, narabanye n'umugore imyaka 3. Maze kuryamana n'abakobwa benshi cyane bikanga. Ngoma ndakubwiza ukuri na my sister wanje navyo yarazi. Igihe nari umwana mfite imyaka 15, nagize isanganya. Maze kugira isanganya, bantwara kwa muganga. Maze gushika kwa muganga, kuko nari nakomeretse cyane. Ico gihe maze gukira, muganga yambwiye ko ubuzima bwanjye bwose nazo kwigera mbyara bivanye n'ikibazo nagize, yuko nzorinda mpfa ntavyaye. Narabihakanye ivyo muganga yambwiye. Naragerageje kuryamana n'abakobwa batandukanye. Nava ngaha, je narigeze kugira amahera, nava ngaha nkagenda mu Bimbi, nkaryamana n'umukobwa mu Bimbi, ndabikwavyara bikanga. Nkagenda ikarusi, nkaryamana n'uwikarusi bikanga. Nkagenda nagiye mu ntara hose atandukanye, nkaza ndagira na commande naryamanye n'Abatanzania. Narivugije imiti y'ikirundi, y'ikiganga, imeze gute, byose byaranse. Hama today you come and you tell me that you ufite Imana, you speak the rubbish only. Nyene kumenya ni ninde yaguteye iyo nda, okay? Nimba utagomba ko, hey. Vuga n'ingoga, niyandi yonda. Sa Demayi, Demayi, ukatubesha. Come, come, come. Ah, come. Be slow. Calm down. Calm down, my sister. Calm down. Mbabarira, ndakwinginze. Nagize byaraneye imbabazi kuba tuba iminsi tubana ata mwana afise. Ndakwinginze, ngirira imbabazi. Bande bakubabarira? Okay, come on. Wararyamanye? Waranciyemo? Yes or no? Ah, yes or no? Mbabarira, nagusabye imbabazi. Nta n'isoni. Aha, iyaba naragiye kwa muganga, nari kwicara ngaho urutwe nkarudibabika ngaho, nkavuga ati ndafise. Urazi ujya yuko hari abapapa benshi bareza abana atari ab'iwabo, benshi cyane, tukajya ngaho n'ibitwe ibipapa tugatimenya ati umugore wanje yatwaye inda, kumbe ni yundi mugabo. Nanjye Uku niko nkicara ngaho mufatwa. ndafise umusengezana Rero kweri. nakubwire mukobwa. Z'abasengezana. Nagukunda n'umutima wanje wose, umutima wanje waragukunda cyane. Amaso yanje yariyumvire yuko aronse umukobwa atazokwigera yibagira n'umunsi wa rimwe mu buzima. Uno munsi urampemukiye, okay? Fata utwawe. Nza nakubwire, nza nakubwire. Atakwirukanye, je ndakwirukana. Tekera utuntu twiwawe twose. Nyarutsa, nyarutsa, genda, haguruka mbaga, nyarutsa, haguruka mbaga, nyarutsa, nyarutsa.